reka mvuge ngo ibi biteye ubwoba ugiye kumviriza umutima wawe niba ukomeye iyi video ugiye kumviriza iteye ubwoba wongeyeho iteye ubwoba kubera ko perezida w'u Burundi ibintu ugiye kumva yavuze ibyo perezida w'u Rwanda yavuze ibyo umuvugizi wa Twirwaneho yavuze sava ndetse n'ibibindi bya FDRL ugiye kumvamo hano yuko Burundi bwabaye angaje kwakira FDRL. Reka nkure kubanze wumvirize tuce tubandana. Mushaka nico tuzokwakira, mushaka ingwano tuzoyakira, mushaka amahoro tuyakira. Urivuga ubu muzi kurasa? Yes sir. Mukurasa kandi mudahusha? Yes sir. Sibyo? Yes sir. Ariko hari inshingano iremeye kigera iyo abantu bambuwe uburenganzira bwabo. Iyo abantu bambuwe uburenganzira bwabo bakagezwa kure nkaho twagejejwe. Abantu bagashakisha ubundi buryo, ubwo buryo bukabura. The last resort. Abanyarwanda n'abarundi nta kibazo na kimwe bafitaniye. Ni ikibazo kiri mu burongozi. Cengo niyo duhuye uzoshaka nico tuzokwakira. Mushaka ingwano tuzoyakira. Mushaka amahoro tuyakira. Urifuza kumenya ibiri muri ico kiganiro? Ntutangwe ku rubuga rwa YouTube. Ibyayo masezerano byatangajwe na Minisitiri ushinzwe kwihuza kwa karere Floribert Anzolini mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye Kinshasa cyari cyanitabiriwe na Minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinoma Patrick Moyayi. Anzolini yavuze ko Kinshasa yamaze gutera intambwe ikomeye ku kibazo cya FDRL avuga ko uyu mutwe n'ubuyobozi bwa gisirikare n'ubwa politike bwawo basinyanye na guverinoma ya Kongo amasezerano no gushyira intwaro hasi gusezerera abarwanyi no kubashyira ahantu bacumbikirwa. Minisitiri Anzolini yavuze ko iyi gahunda iri mu byo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiyemeje gushyira mu bikorwa mu rwego rw'amasezerano n'amahoro ashyizweho umukono na Perezida Tshisekedi na Donald Trump tariki ya 4 z'ukwa 12 k'umwaka ushize agamije gushakira umuti ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa hitamo abarwanyi bayo bazerekeza. Yavuze ko bamwe bashobora gusubira mu Rwanda mu gihe abandi bashobora kujya mu bindi bihugu. Yavuze kandi ko kubera impungenge bamwe mu bagize uriya mutwe bafite ku bijyanye n'umutekano wabo nibasubira mu Rwanda bemeye ko ibikorwa byo kubasubiza mu gihugu byaherekezwa n'umuryango mpuzamahanga. Minisitiri Anzolini kandi yavuze ko guverinoma ya Kongo n'abayobozi ba FDRL bemeranyije gushyiraho komisiyo izakurikirana ishyirwa mu bikorwa ryari amasezerano. Yavuze kandi ko FDRL yasabye ko ahantu izashyirwa mu gihe cyo gusezerera abarwanyi bayo hagomba kuba ari kure y'imirongo y'imirwano kandi harinzwe kugira ngo hatagira ibitero bikorerwa abarwanyi bari muri iyo gahunda. Yatangajwe n'igihugu cya gatatu cyamaze kwemera kwakira abarwanyi ba FDRL batifuza gusubira mu Rwanda. Yongeyeho ko aba barwanyi cyangwa abayobozi niba ubyumvise neza uko aba bantu bari gukurikirana Perezida Neva we ubwiwe ari kuvuga ngo uko muza niko turi bubakire, muza n'ingwano ni ingwano, muza n'amahoro n'amahoro. Ariko amahoro yo ntayo, nawe yamaze kugira ubwoba, yamaze kubona ko intambara yamaze kuyinjiramo. Iki ni ikiganiro agiranye na BBC ariko BBC tarashyiraho, ni ukuvuga ngo Sebarundi we yivugiye ko yamaze kwitegura cyangwa se yamaze kwitegura ingwano. Iki gihugu cy'u Burundi cyamaze kuba ari cyo cyemerera FDRL cyangwa se FDRL kuha ubuhungiro FDRL. Aba ba FDRL Burundi buhaye ubuhungiro koko umunyamakuru yavuze ngo hari n'igihugu cya gatatu kiyemeje kubakira. Bamwe bazamanika intwaro baze mu Rwanda, bandi bazamanika intwaro bagume muri Kongo, bandi bazamanika intwaro ngo bajye mu gihugu cya gatatu cyemeye kubakira mu buryo bw'umutekano ubwo bakoze jenoside. Abayobozi ba FDRL na FDRL Uburundi bwamaze kwidekarara kwakira FDRL. Icyo cyonyine kiguha ishusho y'ibihava bikurikira. FDRL mu marembo y'u Rwanda kuko Burundi bahana imbibi, hari naho ubutaka bushinzemo imihati cyangwa imiko cyangwa n'utundi tuntu bimeze nk'itongo ry'umuntu n'undi. Imipaka y'u Burundi n'u Rwanda n'amaguru urambuka, n'amato urambuka, no koga n'agatuza mu maso urambuka, ubwato bwari bwose wakambuka, ni n'ururimi rumwe. No kuvuga ngo nawe wanarije ntabwo FDRL yaje Bugande. General Kainerugaba Muhozi ntiyabaha ubuhungiro. Tanzania ntijya muri ibyo iri mu iterambere ryayo. Kenya ni kuri ko ntiyanajyayo koko ntituvuga n'ururimi rumwe.
Kenya iri kure, ntabwo Kenya tuvuga ururimi rumwe, ariko FDRL mu minsi maze irwana muri Kongo ikorana na FDNB yabaye inshuti y'akadasohoka, kandi urumva FDRL kuba zahabwa ubuhungiro mu Burundi bakabaha ubuhungiro ni isaha iyo ariyo yose ko bavuga bati u Rwanda nihagira igikoma FDRL izasubira muri Kongo mu buryo buyoroheye cyangwa itahe mu Rwanda mu buryo buyoroheye. Ese icyo kintu nyuma y'uko u Rwanda sindi umuvugizi warwo ruza kumenya ko Uburundi bwakiriye abarwanyi ba FDRL ku karubanda ku mugaragaro, buno hari FDRL mu Burundi ariko bitari public, nkuko na Wazalendo iriyo bitari public, FARDC bitari public. Ibyo tubyihoze. Niba neva ari kuvuga wamwumvishije ati je niteguye intambara, ntacyo bintwaye, tuhondane. Nyakubahwa Perezida w'u Rwanda yavuze ngo muzi kurasa mukico, mwize neza kurasa. A question mark. Amari kuvuga iryo jambo arababwira ngo noneho mbagiriye inama, ibintu mugomba gukora biri ngombwa. Ntabwo twifuza ko hari abantu babaho nk'uko twabayeho, bahunga babuzwa uburenganzira mu byabo, babuzwa amahoro mu twabo n'ababo n'ibyabo, ngo aho ngaho imbunda zemerewe kuvuga no gukoreshwa. Mwibuke nibura nko kuva mu kwa kane k'uyu mwaka turimo, Burundi busohoye abasirikare bahejeje imyitozo imyimenyerezo y'ibya gisirikare nk'inshuro 3. Mama 23 imaze gusohora ingabo uhereye nko mu kwa kane, nabo ni nk'inshuro 3. U Rwanda nabo ni nk'inshuro 3, ngira ngo zaba zinarenga. Abo basirikare bari gutozwa kujya kurwana he, kurwanira iki, kurwana nande, kandi bose kureba nta gihumurije gihari. Umuntu wese yiteguye kurwanirira inyungu ze cyangwa z'igihugu cye cyangwa mu rugendo arimo yatorewe cyangwa yashyiriweho n'abene gihugu. Ibi mba bitangaje ku yihemfu cyangwa kuko mu busanzwe twe turabavuga butumwa. Ibi mbivuze ku yihe mpamvu, mbikumvishije ku kihe gitekerezo cyangwa ndashaka ko ukuramo iki. Niba usenga ni umwanya mwiza wo gusenga, niba uririmba ni umwanya mwiza wo kuririmba, niba hari icyo wabikoraho ni akaryo keza ko kugira ngo ugire icyo ukora mu maguru mashya cyangwa se mu ntambwe zihuta cyangwa se mu muvuduko urushijeho, kubera ko amazi yabize. Ntabwo nzuri bujugunyemo ifu, ariko amazi yabize. Uvira irazengurutswe. M23 nibitangaje gufata Baraka. None se ubwo Uburundi Baraka nifatwa, urambwira ko Uburundi burabuse Baraka ni kimwe na Uvira, ndetse ahubwo Baraka yabifite imbaraga no kuruta Uvira. Kandi niba Rugabo ejo mwarumvise ibyo yavuze, mukumva ibyo Perezida Burundi avuze, mukumva ibyo Perezida w'u Rwanda avuze, mukumva amasezerano FDRL yamaze gusinya Kisasa, bamwe bazaguma muri Kongo, abandi bazaza mu Rwanda baherekejwe na Loni, abandi bazajya i Burundi. Burundi bwabahaye ubuhungiro. Ibyo bintu birahumurije. Tubwira abantu ngo muryame na amahoro. Uwasengaga rimwe asenge kabiri, kuko abo nkubwiye bose basohotse igisirikare bize kurasa. Wagize ngo bazarasa ibiti. Nta muntu ndabona wegereye igiti ngo akirasa. Cyakora inka barazirasa, ariko benshi barasa abantu. Niba rero hari ikiri gutegurwa, niba hari ikiri kupangwa, niba hari imigabo n'imigambi, ndayishimiye nawe yamaze gutahura, kuko neva ntago yapfa kuvuga ngo twiteguye ingwano ntayabona ntayazi. Oya, neva we yavuze ko ikibazo kiri mu burongozi kitari mu bene gihugu. Neva aravuga ati ubu ni intambara. Evariste ndashimye amaze we kwiyakira, ni intambara abonye ko byanamuteye ubwo bati mbo nta kundi, niba ari ingwano nyine ni ingwano, niba ari amahoro ni amahoro, gusa jewe urumva ni ukwiramanta cyangwa se gushakisha uburyo yajoye ninga ikarita ikavamo bagatangira umukino bushya. Mugabo urumva ntibikunda, kubera ko ikintu kiri kubagahaze muri ibi byose, ikintu gisa naho kiba cyagoranye. Redi Tabara ishaka gutaha
kandi Red Tabara igahera za Sake ikafata za Masisi ikaza hano Goma ikafata Bukavu. Red Tabara igenda itanga umusada itakazamo abantu bababara. Kongo bayiciyemo kabiri Gisekedi baramurangije, Kisasa baramurangije, Sudani Makenga twigwaneho kwa Sematama ndetse kwa Liyetona Koloneli Rugabo Sava. Aba bantu icyo gukora barakizi, barateguye akarere, barategura pura. Amerika ibari inyuma rero strategy zo kugira ngo Uburundi babuhindure, babushyire mu Cyongereza, babushyire Amerika ikoloneze Uburundi. Koko hari n'amabuye Neva yahoze agaragaza ati hano dufite amabuye TRL, donc yarabigaragaje cyane. Ibi byose Everest Ndayishimiye yamurikaga presenta. Hari abandi bantu bitwa Red Tabara bari inyuma bashyigikiwe na Amerika, bari gufashwa na Amerika, bagomba gufata Baraka Uvira bakagukura ku butegetsi. Nta gihugu na kimwe kizatabara koko niba Rugaba atinyuka kumva aravuze ngo harimo abagiye kwisanga muri Tanzania. Nuko CNDD-FDD ifata ubutegetsi yaturutse Tanzania, kandi aho yazananye aho muri Tanzania wayifashije ni muri Tanzania. Uyu mumama we nta nibyo yakirirwa ajyamo koko. Samiha Suluhu Hassan ntabwo yigeze abinyeshyamba ngo ibyo bintu biramuraza ishinga. Ariko igihari igishoboka n'ikizima, nagira ngo nkumenyeshe ko hari icyuka kibi, hari icyuka kibi kandi cy'intambara, hari icyuka kibi kandi cy'ingwano. Nta kindi kiri kwigaragaza cyane uretse amajambo amwe avaha ayandi ajyaha mu kirere. Ibiri kunyuranaho kubisikanaho ni amagambo atari meza, yose avuga intambara, yose agaragaza iby'intambara, kandi yose avuga ibintu navuga by'akayobera abahinga. Sava ngira ngo urantahura. Ni ukuvuga rero Red Tabara ejo narayikubwiye, n'ejo bundi ndayikubwira. Red Tabara ubu niwo mutwe wagarutse mu mitwe y'abantu mu itangazamakuru. Red Tabara irasa naho yo ubwayo yiteguye gutaha. None se Minembwe yateye ubwoba Burundi. Kuva Minembwe yafatwa mpamya ko nta musirikare w'Uburundi ufite amahoro. Ngaho mumubwira ikindi gice abasirikare b'Abarundi basigaranye ni Uvira na Baraka, ahandi ni kuri ntacyo bibamariye. No kuvuga rero niba igisirikare cy'u Burundi kiri muri aka kaga, kikaba kiri muri ibi bibazo, ni ngombwa ko bagira ubwoba. Red Tabara n'Abarundi ubwo barabivuga ko barwanye na Red Tabara hano muri Minembwe, ndetse igisoda cy'urumva bo ubwabo. Ariko ni ikibazo gikomeye cyane kubona Red Tabara irasa FDNB kandi bose ari bamwe. Ufite urumva ni ingorane. Hano rero ikintu kigiye gukurikira ni iki? Nuko nihatagira igikorwa, hagire usukama amabisi. Narababwiye ngo intambara irangira muri Irani, iza muri Afurika hano iwacu. Kandi ntihagire umunyarwanda ubyinira ku rukoma ngo twebwe ngo turi amahoro, ngo tumeze oyaye. Ntihagire n'umurundi wihaya ngo urumva ngo mu Burundi ngo abanyarwanda babarondera iki, ngo abakongomani baba barondera iki, ngo twebwe ngo oyaye. Iyi ntambara nimbi kandi ingwano nimbi. Mubaze abanyamurenge babimazemo iminsi muri Nord Kivu na Sud Kivu, mubaze Kongo bimazemo iminsi. Ubu noneho niba amato M23 turi kuyashimota, amakontineri gashimota, igisirikare cya FDNB nko mbaye bivuze kigatanga amakuru muri M23, intwaro FARDC iri kurwanisha zose, izo FARDC ari kurwanisha kazihaye M23. Ubwo M23 iyoboye FARDC, iyoboye FDNB, iyoboye Wazalendo, kubera amafaranga menshi babaha, bakaca babaha ibikoresho byose, bakajya bababwira n'indege aho zirati muzirase hazamutse iyi, harimo uyu atwaye ibi. Ubwo si urugamba ntirurangiye ntiruheze. FDRL ikaba yakiriwe mu Burundi gutaha kwa Red Tabara
ibihe turimo si ibyo gukinisha kuko ari igihe k'intwara n'intwari zinaniwe bananimuwe n'urukundo rw'itorero tugeze mu bihe bimwe Pawulo yavuze ibihe turimo si ibyo gukinisha kuko ari igihe k'intwara n'intwari zinaniwe bananimuwe n'urukundo rw'itorero tugeze mu bihe bimwe Pawulo yavuze. Yesu Kristo yabwiye abantu ngo ibihe bya nyuma. Timoteyo igice cya 3. Pawulo abwira Timoteyo aramubwira ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya. Abantu bazaba bikunda, badakunda babo, birarira, bibona, baryarya, batumvira Imana, ari ibyigomeke. Ababyeyi, abana ntaho bahuriye. Kotereta. Yesu rero abwira abantu ngo ikindi hazabaho intambara hirya no hino ku isi. Iherezo rya byose riraje, iherezo ry'abajura n'abasambanyi, iherezo ry'abicanyi n'abanyabyaha bose. Iherezo, isi iri ku iherezo. Muri Ukraine intambara, muri Iran intambara, muri Kongo intambara, Burkina Faso intambara, ibihugu byose indwara. Hazabaho ibihe birushya, ubu imitima y'abantu imeze nka kumwe bahaga ipine y'ikinga cyangwa y'igare bahagamo umwuka. Imitima y'abantu irenda gusandara, yumva amakuru adahumurije na busa. Ari twebwe amakuru dufite n'ay'agacamugongo, ari abayobozi b'ibihugu tarapi yavuze ngo ngiye gusenya ibiraro byose n'ibikorwa remezo bya Iran. Ninde muntu uza akamaro k'amashanyarazi, uza akamaro k'amazi, uza akamaro k'imiti, uza akamaro k'uburezi, bakubwira ngo bagiye kuharasa ukumva uranezerewe? No. Ubu mureba aho esasi igeze, hormones irafunze, hazabaho ibihe birushya. Abantu bazaba buzuye ubwibone, kandi buno dufite abantu bafite ubwibone buri ku mubiri, ubwibone buri ku mutima, ubwibone buri mu bikorwa. Umuntu asuhuza undi akamuha imitwe y'intoki. Ubwibone, aho umuntu atahobera undi, ubwibone. Ngo urukundo ruzatimba, ruzapfa. Ko mu Kirundi wamaze gukanya, wamaze gutimba n'uwapfuye, urukundo ruzapfa. Nimuze murebe urukundo rusigaye, harupima ku munzani. Urukundo mvuga ni urw'ubugingo. Ninde ugukundiye ubugingo bwawe? Ninde ubabaye ubugingo bwawe? Aranabuzi hoho. Ninde urira ngo ujye mu ijuru? Ninde utatswa nuko udafite ubugingo buzima? Azi niyo biva niyo bijya. Urukundo ruzapfa kukuri. Pawulo abwira Timoteyo biragatsindwa n'Imana. Buno dufite abakristo batagira ababyeyi b'impwemu, dufite kandi nanone n'abantu birera batarerwa, batabwirwa, batumva. Nyine ngo hazabaho abantu bikakaza, biyemera, bishyira hejuru. Ibihe birushya, ibihe birushya. Buno ibihe biruhije abantu, ibihe bigoye abantu. Hahandi uhura n'umuntu ukamubaza ngo witwa nde, akajya kubishaka nk'uri guhiga muri Google izina ryiwe. Abantu bageze igihe bakora impanuka, wamubaza ati byagenze gute? Ati numvise ibintu bimpuma, nongeye kugarura ubwenge, ndi kwa muganga. Kizimi. Ibihe birushya tuzabibamo tubishobore. Ibihe birimo abatinganyi, ibihe birimo abicanyi nk'aba, ibihe birimo ibyorezo nk'ibi, ibihe birimo intambara nk'iyi. Ninde muntu uri bube mu bihe birushya? Ninde muntu witeguye kuba mu bihe birushya? Hazabaho ibihe birushya. Ese mu gakiza bakubwiye ko uzabaho mu bihe bigoye, ibihe birushya birimo abakobwa bambaye mukonda wuti n'abahungu bambaye pocket down, ndetse n'abakobwa bambaye mini jipe,
n'abamama batagira imyenda y'imbere bambara, bibereyeho ubuzima. Ubuhanuzi bwa Pawulo nibwo bugisohora, nibwo abantu bakibubona, ariko se bwo burabona banga, ni bande bari kubwumva, ni bande babwikiriza? Ubuhanuzi bwa Pawulo ni ubuhanuzi budasanzwe cyane. Mbese torero, aho mujya mwibuka ko muzatungurwa, torero ry'Imana, ubu ufite agahinda karemereye umutima wanjye. Ni ukuvuga ngo ibihe birushya, aho abantu basigaye basinya ku bana nko gukotesha inzu ukotesha amezi 3 ukayivamo. Ubu ngubu imibanire isigaye n'umwaka umwe, cahara nanjye cihariya. Abantu basigaye barongorwa n'imbwa, abandi bakarongora imbwa, abantu basigaye bashingiranwa n'inyamaswa. Ibihe birushya, wisiga amavuta ntagufate, wahajya ndakagutera indwara. Ibihe birushya, ubona inyama muganga akakubwira ati inyama n'amata n'isukari bihagarike n'umunyu. Ibihe birushya birimo kanseri, birimo diyabete, birimo hepatite, birimo mburugu. Ibihe birushya birimo imivuduko. Ibihe birushya byo kurya imvaruganda na detani. Ibihe birushya, ibihe birushya, ibihe birushya, inyamaswa ziruta abantu. Ibihe birushya, abantu bacura laboratwari aho gucura imiti ifasha abantu, aho gukora ibintu bikiza abantu, bagacura amavirusi batera abantu nka coronavirus n'ibindi bya Ebola n'izindi virusi nka sida. Ibihe birushya, ibihe birushya, aho Kongo mu gitondo n'intambara, ku mugoroba n'intambara, mu ijoro n'intambara. Mungu wawe, ibihe birushya, abantu bari kurwanira amabuye muri Kongo, upfiriye y'ibyo ntibibareba, abantu barapfa nk'ubushwiriri, nk'ubunyegera. Ariko akuna bari nta muntu n'umwe babwira bati noneho sorry, reka ducukura amabuye tutisha abantu Imana yaremye, reka ducukura amabuye duharaniye gufasha abantu Imana yaremye. Urukundo ruzatimba, abantu bazaba bikunda. Umwe yambara imyenda n'amagumete n'amasheneti n'amashakoshi bihagaze 3 miliyoni cyangwa 5 miliyoni cyangwa 8 miliyoni, ariko uwo umubanyi we atagira n'umwambaro w'amahera 5,000, w'amahera 10,000. Abantu bazaba bikunda. Abaperezida badakunda abene gihugu babo, abaminisitiri badakunda abene gihugu babo. Abantu bazaba bikunda, bagambanirana, birarira, bikakaza, bibona bishyira hejuru. Ngo nuko umukozi w'Imana arabyerekwa witwa Pawulo arasemera avuga ngo mbonye nderetswe ndahishuriwe, ngo yo dore ibihe birushya abantu bagiye kubamo. Ikitangaje ntabwo bigeze babikubwira, ubigeze mutabizi. Tugeze mu isi bisaba kugenda mu modoka kandi utagira n'ikinga. Tugeze mu isi amaburiburu ugire n'agapikipiki, umugabo n'ikinga kuna bari kuri ronka. Tugeze mu isi bamwe bavuga bati no gukoresha ibyo muyaga nkuba cyangwa amashanyarazi, abandi bati no gukoresha ibitoro. Tugeze mu isi Trump ari gusiganwa na Xi Jinping ari gusiganwa na Putin mu gukora ibisasu, mu gukora virusi, mu gukora intambara, mu kurema. Buhinde buri gusiganwa na Japan, Korea y'Epfo isiganwa na Korea ya Ruguru, Burundi buri gusiganwa n'u Rwanda, ndetse n'amadisikuru ukajya ubona barakora ibintu bisa naho bari gukompara bavuga ngo nimurebe abana aho bageze, nimurebe haba bageze. Abene igihugu b'u Burundi, abene igihugu b'u Rwanda, hasi hejuru n'ingwano z'umunwa n'amagambo. Ndugu yangu, tugeze mu bihe bibi bya nyuma Pawulo yahanuye. Abemera ubuhanuzi Pawulo yarabihanuye. Abantu baza bakunda ifeza, niba ari ikintu gikunzwe ubu n'amafaranga, cash, amahera arakunzwe cyane, kuko umuntu baramwica ariko amafaranga bakayatwara, ariko umuntu ntibamutwara. Amahera, amafaranga,
amafaranga nshuti yanjye, amafaranga ibihe bya nyuma. Hano mu gihugu cy'u Rwanda tugira ahantu haba hazwi ko hari amabarabara mabi, mu Burundi bakagira hazwi ko hari amabarabara mabi. Abagenda mu nyanja baba bazi ahari ibarabara ribi. Abagenda mu kirere nk'ubu iyo ufashe indege Kigali Tanzania, Dar es Salaam, Kigali Tebe Uganda, Kigali Nairobi, Kigali Bujumbura kwa Amerika yorondada, ibarabara ribi ni Kigali Bujumbura. Ku bagenda mu kirere mu nyomoze murabizi. Kubera iki umukristo, umukizwa, umupentekote, umusiyaseza umwuka, kuki dushikanwa mu bihe bibi nk'ibi tutarabyigishijwe, tutarabibwiwe? Umuntu akahagera nta mapine afite y'iryo barabara, cyo twakita amapine y'ubunyereri. Umuntu akahagera nta ntwaro, kandi baramubwiye ko haba abambuzi cyangwa haba inyamaswa z'inkazi. Yigendera nk'ibisanzwe bamubwira ngo tuzajya mu ijuru kureba bariyo, nawe akagenda uko, nta kwipanika, nta kuvunika, biroroshye, biri simple. Abantu bari muri uwo mujyo. Nakwambiye, tekereza neza uburyo utwaye agakiza, kabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Tekereza neza uburyo utwaye agakiza, kabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Tekereza neza uburyo utwaye agakiza, kabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nta ntego mu rugendo, nta ntego mu mutima, nta migabo n'imigambi mu mitima, nta kumenya ngo 2027 nzahura n'aba, nzaba ndi kumwe n'ab'isi zabigeza. Nta makuru twe dufite. Pawulo yareretswe aburira Timoteyo, aramubwira ngo mu bihe by'imperuka hazabaho ibihe birushya. Aramurabura. Ibaze kuba waba uzi neza ko riya barabara ridashyika, ugaca ku muntu ntabikubwire, ukanyura ku wundi ntabikubwire, ukaza kugwa mu manga, ukaza kugwa ahantu habi, ukaza kuhapfira, abawe bakahashirira, warabuze umuntu uguha amakuru. Ariko wasenze mbere ngo nuko Pawulo abwira Timoteyo ngo ubwo rugendo uri kugenda, iryo barabara urimo, imbere hazabaho ibihe birushya. Amubwira ibizaranga iyo myaka izaza. Aramubwira ati abantu bazaba bakunda amafaranga, icyo urebe ko ari cyo. Aramubwira ati abantu bazaba bibona, buzuye ubwibone. Abantu no gusoma disikuru akavuga naguze imodoka, nujuje inzu, abana banjye bararya, abanjye baranwa, abana banjye biga Canada, bazaba buzuye ubwibone. Ngo kandi bazaba badakundana babo. Muze murebe urukundo ruri hagati y'imiryango. Bapfe itongo ubutaka basanze bakabupfa, umwe agacaho undi agacaho. Nicyo urebe. Arababwira ati kandi abantu urukundo rwo mu minsi imperuka ruzapfa. Muze murebe urukundo rusigaye ari kure, ukunzwe na bangana. Ese abagukunda buretse umunwa bakubwiza ngo baragukunda, bagufashije iki? Niba koko umuntu agukunda akaba afite imodoka 5 ntaguha imodoka, cyangwa akagira imodoka 3 ntaguha imwe, kandi agukunda akubwira ngo urishushu sheri, umuntu akagukunda afite miliyoni y'idolari, ntabe yaguha n'igihumbi kimwe cy'idolari. Ubwo rukundo rwo ku munwa Yesu uzi ukuntu yababwiye. Yesu arababwiye ngo ni Yohana arababwiye ngo mumve inyuma mw'abana bishiraga. Yesu arababwira ngo na mafi n'imitsima, nta rukundo mu nkunda mwebwe. Excuse me, haraberurira bakurira inzira ku murima. Dufite abantu bameze nk'abo, hakaza rwose ati ndaguri tonto, onkere, anko, muyomba, doke bakakuhimba amazina, n'abamama nuko, n'abakobwa nuko, ibyiciro byose nyine birimo abantu nk'abo. Ariko urukundo abo bantu bagukunda, ese rugamije iki? Rugukuye he, rukujyanye, rukongereye iki, rurakunganira iki? Ni umunwa gusa ndagukunda, gusenga kutagira imirimo kwapfuye. Pawulo arabwira Timoteyo yahageze afite intwaro zose, afise ingabire zose, yahageze yarabibwiwe. Yabona bambaye ubusa ati nibi yari yabimbwiye, yabona abicana ati yari yabimbwiye, yabona izi ntambara ati yari yabimbwiye.
nza arayitwara arayishorera kugeza ibihe bisohoye, arabisobanukirwa arabimenya, ahatambuka hari umuraganwa na Kristo. None twebwe na Kanani yatunaniye kuyishyikamo. Komeza urugendo wihanganye, kw'intambara ntizizashira, Yerusalemu bwiriya wamwamaje kujyana. Komeza agakiza wihanganye, komeza gusenga wihanganye, kuko intambara ntizizashira, wamwamaje kutujyana. Komeza urwo rugendo, komeza icyo ufite. Kubera iki tutagifite abantu nk'abo batubwira ati Satani azakoresha abagore muri ubu buryo, akoresha abagabo muri ubu buryo, azashyiraho ubujura, azashyiraho ubwesikoro. Dufite abantu batubwira Amerika uburyo ari nziza, no kuyigeramo tuzaba turose byose. Dufite abantu batubwira kwiga ukaba ufite dogitora sava ni byiza. Dufite abantu batubwira kurya neza, kunywa neza, kwambara neza, style zigezweho, amafone agezweho, imodoka zigezweho. Isi iterambere ryayo iraryamamaza, ariko tubuza abantu batubwira iby'urugendo twatangiye. W'inkuru y'urugendo ku bana ba Isirayeli, urugendo Imana yatangije ikaba ari nayo irurangiza, ngo aho imitima yinangiye barimbukira mu butayu, ukuye Yesu na Karebu abagabo Imana yishimiraga. Nyemerera Mana ngendane nawe, mu butayu nta byiza bibayo. Twabonye aho inyanja icikamo, tubona ya nkingi y'umuriro, tubona byo kurya byo mu ijuru, ariko baranga barinangira. Mwemerera Data ngendane nawe, mu butayu nta byiza bibayo. Uhoraho atubere umwigisha n'umuyobozi. Byacanganye kweri, byabaye nabi, reka senge dusoze. Ubwo nyene njyewe mba numiwe, nta cyoroshye vrema. Ndagushimiye Data, uri umwigisha mwiza, uri umukiza mwiza umutima n'ubugingo n'umubiri. Uteze ugutwi umurokore kandi umukiza umutabare, umuhere ubuntu. Mwigisha n'umwigishwa twuzurizwa imbere yawe, tugabanira imbere yawe. Kandi inyigisho twumva zikiza umubiri, zikiza ubugingo, zikiza igihugu, kubw'isezerano ryawe Data. Urakoze kudutabaye kandi udukijije, mu izina ry'umunyanazareti, amen. Merci beaucoup, salut. Data guhezagire.